Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Layla at taga Pangasinan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti kakasinsin ko dita San Rafael Rojas Isabela, Alhambra kan de la Cruz family from Nestor Alhambra. Shout out kada Beverly Macuse kan Dayan K. Rolyoda. Ading ko ani Rex kan Ray Dita Dupax from Ariel Timbresa. Hoving Bersabal, Judith Bersabal, Tibambang Nueva Vizcaya, kakabsat ko ada Corazon Valdez, Linda Okay, Tere Esmeralda ti Binalunan Pangasinan, Conchita Andrion ti Barcelona Spain from Leonora Bautista. Tatang Santos Ramos ti Ilagan Isabela from Maria Valdres. Happy birthday Inang Carmen from Eunice Wayasen. Belated happy birthday kanila kay ko Loren Zuniga alias Amboy ti Luna Apayao from Leia Agustin. Alonso Maliaga Cantanyesa family from Cuze Alamo ti Apari West Cagayan Valley. Pamilya ki Jesual Pangasinan, the JV Marvelin kan Jacob from Jubilin Garcia. Buyakaw Umaweng family ti Ilocos Sur. Naganak mi Adaseli kan Joel Buyakaw. Kastamatan ti Buyakaw family ti Hawaii from Joan Buyakaw. Hil kan Leomar Limon, Chona ti Saping Kamalanyogan Cagayan, kan Felix Fernandez and family ti San Juan Isabela. Makablaawan pa ti Taberna, Claveria, Mundo, Alejo
Alejo kan Terrenal family ti tangadan San Quintin Abra kan Santa Catalina Paratong Ilocos Sur from Leyniki Alejo. Rombawa ang Batali family, Tatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel from Melanie Rombawa. Roslyn, Angelbert, Jobert, Novelita Jacoben, Alexis Braille, MJ Jacoben from Josephine Jacoben ti Dubai. Joffer Manipon, Dagul Caldito, Arnel Domingo, James Ignacio Tiliwanag Difon Quirino from Alvino B. Sena. Gutierrez, Rombawa family, Timayantok, Lampikwan, Nueva Ecija. Gutierrez Bautista, Lagmay, Pascual, Galamgam, kan Pastor family, Timinusikwan, Mantakdang, San Quintin, Pangasinan. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Laila. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nang runa dagiti mangbupukal iti Ferds Caballero YouTube channel. May saakmat kadagiti naayat amang tartarabay kadagiti uploads yu. Impagarup ko no agtali na adaklatan apara dengeg, ngam kabayatan ti panagdengdengeg ko kadagiti padas amay ikanbiag, napanunot kumat nga ibinglay ti pakasaritaak, bareng pakaadawan iti adal, dagiti dumdumngeg. Sapay la kuma, tamapagasatan mat ama idrama manang. Ilangad na klangan itinagan Alayla at taga Pangasinan. Adan asawa kan anak ko manang, kat makunak anaragsak ti binukal mi a pamilya, nang runa kat nagagat ni nato nga asawa. Apa narabian ka nagawid lakay? Kunak man na masapa ka itang agawid. No nagadumot nga mintim pasambot ni boss ngayon paaramid. Masapol na kanuin ton bigat. Kasta aya. Ay, Kunakon ka ta nag-overtime ka. Or urayan na ka ngamin di anak taytay. kasano din ako rayan kat sigod mo't nga min ano kasto nga aldaw, masapak nga agawid. Iso na irwam dyan anak ta. Naimpag nun alpas mo't la amin dagiti imparamid na. Kapilitan nga yung lepas ko ta kasapulan na kanuin ton bigat ta kasi timbaga na. Alang rod, inka agsyawaran tapno makaidasarak mo ton iti pangrabyan tayo. Alaman nga rod bakit tan mabisina kon. Grabe nga min de ngayon, pasambot kanyak ta mo. Kat anong sama, tabos mo kat nga rod. Ala, inka agsyawaran. Nagsapa kayo na nagluto iti armosar, nanang? Ay, wala na ko. Jakmat ngamin makaturog itayan, iso nagluto ako na. Naimasak mat ngamin ang tinaturog. Amok ngamin alala daw ka nakaturog iti rabi ta inuray mo pa'y ninato. Husto mat kit di nanang, tapno masapak mat amang lukat iti pwesto. Sigurado nga ado ti agatang ita, taal daw kat nga ron ti tiyenda. Ay sigurado da ita anak ko. Ayun kayam, rining mo kuman aninataw, tapno agarbusar kayon adwa. Agpaitulod kaya, iji tsindaan. Wananang, tapno masapa akmat. Da kayon ton di makamo amang pakan iji apo ko yun ton makariing. Wen, anak ko, di ka agdaanag. Naalangarod, agidasarakon, tapno makapagarmusar kayo adwa kaninataw. Sige nga rod nanang, tain nakayabanan. Tapno masapa kami matarumwar dito'y balay. Kumusta ti panaglakla ka mo di tiyendaan, Layla? Nasaya at mat, aduman ang tinaggatang itay tat tsendakat nga rod.
Naimbaglangan na, tanapanunot mo tinangalay ti pwesto medyo tiyandaan. Adda pa ka kumkumam. Nagrigat samot ti adalaang di ti balay. Kan kakaiso na nga da ni nana nga mangkitkita iti anak ta. Isupay di matgadakmat Wan mata. Layla, bakit? Anya nga tano, umanugot ako ni tinabayagan nga edi jaya kanyak na Uncle Juan at tulungan na kamakapan iti pagilyan nga ayan na ita. Ni, itaman pa'y panunot mo dahi tanato. Dimot ko nam idi akay kayat mulat tati agtrabaho diti pagilyan tayo. Idi da ita, bakit? Ngam ita, rumigat na rumigat ti panagbiag. Naimbaglangan na, tadamot ang dagiti na ipundar ta sa nikwa tayo. Katwan mat, anya pa'y nga aga pungay panunot mo ti aga broad. Para iti masakbayan ta anak ta. Umapalak ngamin kadagita amok anaala danti pamilyada iti balasiw tao. Kayat mo, makapantayon tumat amin? Katuan apay kid din nasaan ngay. Masigurado Layla. Iti day ta kinagagat mo. Ma-enjoy mo to tagtrabaho iti balasiw tao. Sa bagay. Anya ti panag ko nang bakit? Kasarita ko na Uncle Juan? Katadakan ka day ta Ngam kasanon ti trabaho. Saan ka kadi masayangan? Mayat mo ti sweldom ijay. Pudno na ita, ngam maka-pressure mo't ngamin bakit? Isa kayat kung tagikat, apaman na matulungan nak ni Uncle Juan ni aga Brown. Katawagam to nga rudan taibagam day ta desisyon mo. Sigurado maragsakan day jay, no maamuan na kayat mo ti mapan iti pagilyan nga ayan na ita. Kayat mo asawan, umanugutan ni nato iti dijayakan kwa na ni Uncle na Juan anak ko. Wen ka no nanang, kayat nakanumutan ti agabroad. Ay kat dinasaya at nukasta, nabayagan nga ibagbagaday ta ni Uncle yaw. Saan mo't ngamin nga interesado iday. Isa mas dawak, apay akala at akayat ng ti agabroad. Kasla na uman samot tan iti trabaho na nanang. Isa kayat nanti mapan iti ayan ni Uncle. Kat inawagan na nga rudan ni Uncle na. Imbagak mo't ngawagan na nanang, tapna mo ni Uncle nga interesado na mapan iti ayan na. Nakasagaan na ka nga rudan mapanawan. Wen nanang, kan imbagamot ni nato, mapagasatan makapan, alaan na kaming tumot kano ka ni baby iti pagilyan papanan na. Ay katmayat kasta ti plano na. Sa bagay, ka dagiti kalugaran tayo tinakapanan na sang kapabilya iti abroad. Ijay daamin nga agnanaad. Kasta ti kayat ni nato nanang, jay alaan na kaming tumot kano iti ayandakan ni Uncle. Mangup opisina ni nato nga asawak man ng Emmy. Siyak, adamot pwestok iti tiyandaan. Gapu iti panagtintinulong mi manipod nagkalaysa kami, nakapundar kami maten manang. Ada ulitag ni nato nga da iti balasiw taaw, kat nabayagan nga al-alukuyan na ti asawak nga agabrod met, tatulungan na kano. Idi damo, madini nato. Ngam kabayatan ti panaglabas ti aldaw, nagbaliw ti panunot na kat kayat namutten ti agabrod. Jakmat nagdanag mapanawan no kasparigan manang, tati plano na, inton makastablean, alaan na kamin tumutten ijay iti anak mi.
Saan nga rod ang narigatan ang nagproseso iti papeles na maka-abroad ti asawak, ta tinulungan ti ulitag na. At damotan agururay at trabaho na iti pagilyan, apapanan na, manang Emmy. Kumusta nga iti pagpagna ni nato a papeles na nga agabroad, anak ko? Dandanin malpas nanang, iti saan nga agbayag, makapanton ni nato iti ayan ni Uncle Juan. Ay, nasaya at garod ano kasta. Matong palmatlaangan ti arapaap ni Uncle yu Juan para kada kayo a pamilya. Wan nga rod nanang, naimbaglaangan tanasingpat ni Uncle. Talaga saan naimot, akas ka dagiti daduma akakabagyan, adida pa'y kayat at tulungan dagiti kabagyan da. Sa bali ngamin ni Uncle Yo, kayat na anoan niya tinagtang na kasasaad na iji abroad, mapadasan niyo mo't, iso ang madadaan at tumulong. Kita dyan anak ni Auntie Alucia, tinulungan na. Di mo't adadan ijay, agraman pamilyana. Wan nga rod nanang, sapay ko matakas tanto mo't ti mapasamak kada kami. Saan akarkar dayo anak ko? Takunamot aday ta talaga ti plano yung agasawa. Isong agkararag kayo iti Diyos. Tapno tulungan na kayo amang tunoy iti arapa apyo. Laila, bakit? Nalpasan ta amin na dokumento ka sa pula ka mapanijayan na Uncle. Dandanay mo ti flight ko. Ay na, maragsakan ak matunay nato. Matungpalon ti tartariga gagayam. Aganad kayo dito Di mo baybayan dananang kanti anak ta. Di na kami pagdanagan ditoy. Si kakit di Aganad ka ijay, tagdadamo kay ti pagilya na papanam. Awan na pulos ti dadanagak, Laila. Tadamo ti jay na Uncle ko asang patak. Amo ka dinak baybayan, akas iti panang tulong na kanyak ang mangipag na kadagiti papeles ko. Aywan gayam, awagak tuman ni Uncle, tagyaman ang iti ado at tulong na kadata. Rombang lang, Laila. Tano saan nagapo ko ni Uncle Juan? Saan naklakit di ang makagtang iti sabali a pagilyan no bilang laan? Hello, Uncle Juan. Hello, Laila. Nakaawag ka maan balas ang kao. Pasensya kayo no naistorbo kayo, Uncle. Imawagak, takayat ko ti agyaman iti ado kada kayo. Gapo iti panang tulong yo kanina to ang makapan iti pagilyan nga ayan nyo. Ay na, awanan yaman na. Napayagan na kayat kung alang dito ni Nataw. Di namot ngamin kayat. Naibaglangan atay ti panaglabas ti aldaw kat nagpaliw matlaan ti panunot na. Wan nga rod, Uncle. Bayat nga da kayo pa'y di tabalasi utaaw. Di mo pagtanagan ti asawam. Siyak ti makamukon kwa na. Agyaman akmanan, Uncle. Hindi kagdanag palasang ko. Tulungak tumot lang ni Nataw tapno maalan na kayo mo't ditaw. Agdadan na kayon tumot lang dito balasang ko. Agyaman ak, Uncle. Ni Apo Diyos ti makamo amang subalit iti kinaimbagyo kada kami. Sige nga rodan, Uncle. Amang ano na istorbo kayo matuna yan. Umawag ak tumanan. Bye!
Layla, anya ginadamag ko nga ilaklakom sa kanumot na may sa atalon niyo. Nanang, ibagbagak nga rod adya mang taltalon laang ti gumatang tapno saanan ang maisabali pay. Day, hapay, anya tinakan mo taagilaklako kamutan kadagiti sani ko ayaw. Saan aya nga da plano mi kanina to, aso maruno kami iti apu ko yu iti pagilyan nga ayan na ita, nanang. Apay, siguradon aya nga alaan na kayo ijay. Sapay agganat ka nga agilako kadagiti napundaryo kanina to. May mayat nanang, tapno awan ton ti problema, inton alaan na kamin ijay ni nato. Nakasaganan ton ti amin. Maan ano aya nga adalat ta di dagiti sanikwayo kat saan mo't amadadaal. Apay, sigurado ka, anasaya at to ti kasasaadyo ijay, kan saan kayon taon nga agsubli dito'y ayan tayo. Ay nanang, apaman amakapan kami, ijay kaminton. Ijay ton adumakkel kan agbasa ti anak mi. Ay na, siyak ti madanagan ka dagitang araramid manak ko. Siguraduam pa'y ngamin ti amin. Sakbay nga ilakom dagiti sanikwaan na ipundaryo kundi nato nga asawam. Nilakay ko iti pagilyan nga ayan ti pangamaen naman ng Emmy. Saan nga rod ang nagbabawi ang nagabroad, tanasaya at tinagbalin a kasasaad na ijay. Mayat pa'y ti trabaho na. Iso anang namnamaak, apatuluyan na ti plano na, nga alaan na kamimot iti anak na. Nagsigurado akmatan dito'y manang. Jak impak pa kaamukan kwa na, nga ininutan nga inlako kon dagiti daduma na ipundarmi dito'y Pilipinas, tapno nakasaganan ton ti amin, apaman a maka-abroad kamin tumutan iti anak mi. Ni nanang tinagkadkad iti araramidak manang, takayat na asiguradok kanupay ti amin, sakbay nga ilakok dagiti sanikwami, ngamjak impangpangag ti inak, agsipod tanagsammakedak, iti plano ti asawa. May sa natalo nyo tinabatbati adi mo pa'y nailako, Layla. Wananang, jakon ilako day jay, tanapyala pangalaan yun to iti kanon nyo, inton makapan kamin iti pagilyan nga ayan ni nato. Talaga adisidido kan a makapan. Wananang, jay pwesto jay tiyandaan, adan nakasarita. Ilakok to kan kwa na inton mapan kamin. Usarak pa'y laang kabayatan nga adda kami pa'y ditoy. Talaga gayam anaplantya maaminin anak ko. Narigat ti agdardaras to nanang, inton umay kayon ko na ni nato. Ibagak tulakan kwanan analako kung dagiti rumbang ama ilako, inton mapan kami iti ayan na. Nala, sapay ko mga rod matuloy dagiti plano yo anak ko. Sigurado day tananang. Kandi kay agdanag, adamot na nakasaritak kadagiti kakaanakan nyo amang kadwa kada kayon to dito'y balay. Ay, kunaklakit din no agraman da ito'y balay kat ilakong butan. Ni nanang mat, apay ko mga ilakok, pagyanan nyo ngay no kas pangarigan. Ibatik da ito'y kada kayo, kat makaamu kayon ton, agraman jay talon anabati. Ay, agyaman akarundo kas ta anak ko. Dala, ikararag ko makapan kayo kumangarudon iti ayan ni nato, Layla.
Biin, Layla. Apay adi ka pa'y maturog. Diyak pa'y makaturturog, nanang. Kanaw-awagak nga rod ni nato. Itay pa'y garod apalpaliiwod ka. Apay, di nasungsung-batan ti awag mo. Diyak nga rod makontak, nanang. Manungal dawon asaan ngay mauawag. Na mga numakumikumot iti trabaho na. Urayam angay so ti umawag no di nakasungsung-batan. Madanagan nga rod, nanang. Ita lang nga napasamak na ito'y. Sigud mo ta kanayon nga umawag. Ay, di kag pampanunot iti negatibo, anak ko. Awan ti dakas ang napasamak ka ni nato. Imawag ko man ani uncle mo akwan, no anda saan anasaya at mapaspasamak iti ayanda. Aywan gayam. Apay adyak nalagip. Ni Uncle Juan gayam ti awagak inton bigat, no saan pa'y laang nga umawag ni nato. Isunto laangan ti pagdamagak, maipapan iti asawak. Apay ngay. Uray na Uncle Juan, di nasungsung-batan ti awag ko. Itay pa'y ngawawagak ng di nakmat sungsung-batan. Anya nga tanti mapaspasamak kadagi jay. Uray ni nato, ulo sa saanan nga imawawag. Diyak kaya tagpanunot iti madi, kasko na ni nanang. Tadakat nga rin di dyan ni Uncle Juan. Sapay ko matawan ti sana nasayata mapaspasamak kadakwada iti ayanda. Nang runa ni nato. Padasag tumanan nga awagan inton madamdaman ni Uncle Juan. Barang sungbatan nanti awag ko. Hello, Uncle Juan? Hello, Layla. Ay na, agyaman akta sinungbatan nyo matlaangan ti awag ko, Uncle. Apay, anya tinapasamak kada kayo. Idi pa'y kanikadwa nga aldaw nga awagan kayo. Ay na, pasensya ka na, Layla. Nung matangamin importante ngayon na si Kaso. Ay, pasensya kayo matano da kayo tinawagak, Uncle. Dua alawas nga minan asaan ngay mauawag kanyak ni nato. Di nasungsung-batan ti awag ko. Layla. Anya ka di ti mapaspasamak kan kwa na, Uncle. Ay, dahita ti makagapon na pa jak sungsung-batan ti awag mo, Layla. Kanisutay tati ibagbagak nga importante ngayon na si Kaso. Di may papan, iti asawa. Ha? Apay, Uncle? Kaano jay nauda pa nagsarita yung agasawa? Do alawas ang tinapalabas, Uncle. Isa madanagan ako una yan. Isumot na itati mauda pa nagsarita kan panagkita mi dito'y ita asawam, Layla. Ha? Apay, Uncle? Saan ka din nagnanaod di tabalayo ni nato? Di ka kumamakmaklat, Layla. At ang babae ni nato dito'y. Anya? Iti naduktalak ti gata ti sabali a babae iti biyak na. Kinastikok. Imbagak nga ipulong ko kan kati aramid na no di na sinanda siya babae akas latag ka akimpat kan kuwana. Uncle! Di na nagustuhan ti imbagak kan kuwana. Nakisinubang kanya. Kalpasan na pimanaw dito balay. Kunak no kayat na lang ti makapagpanunot isabi manaw. Isabi na ibayag. Tanam na magsublimot lang dito eh. Hangam di na pulos inaramid na ita. Aging ka na amwak laangan nga kapkap balay dagaya man iti babae na.
Diyak lang pagarup ang maaramid ni nato na iti kada kami iti anak na angkal. Nang namlama kiti ka rin ang alaan na kami iti anak na ditayan nyo. Kasta matimbagakan kwa nang sana pulos at imdag. Talaga na ulawan di asawa. Kabalan na kayo alipatan kapoy di dahi di babae ngayon kapalay na. Isa di mo namnamaan di asawam Layla. Amo kasaanan nagpakita pa'y kadatayo ni nangato. Pangaasiyo, tano makita yo. Ibagayo nga ururayak ti awag na. Nakasagana ka mang pakawan kan kwa na. Gapuman na ang iti anak mi, angkel. Imawag ka din nato, anak ko. Di yun namnamaan nga umawag pa'y nanang. Anya ti kayat mo asawan. Nakasaritak na ang kalwan. Nabayag gaya man apimanaw iti balayda ni nato. Ha? Napanan na nga rudan. Kanapay apimanaw iti ayan ni angkel na. Adan, ikabkabalay na sa bali a babae, nanang. Anya, ulit manti ko naman anak ko. Adan sa bali a babae iti biyag ni nato, nanang. Nagkabalay da kanon, sigun iti nadamag na ang kalwan. Insukat na kami ni ti anak na iti sa bali a babae, nanang. Diyos ko, diyak laing pagarup amaramid ni nato day takada kayong agina. Nagsayahatan dagiti plano yo. Anya nga'y tinapasabak kan kwa na. Diyak ka mo, nanang. Diyak pulusin pagarup amaramid ni nato ti kasjay. Awan tinagkurangak kan kwa na. Isu tinagdesisyon nga imadayo. Imanugotak na nagsamakadakiti plano na nga alaan na kami nga aginay ti ayan na. Oo na yan, anak ko. Sapay na ilako munti ka adwan asa ni Kwayo. Naimbaglaangan, tadi mo pa inlako ti pwesto, amabalin nyo pa pangalaan ti pagbiag yung agina. Diyak pala maawanan itinamnaman, nanang. Mangnamnama ka makaamiris tumatlaang ni nato, katsublan na kami iti anak na. Mapakawan mo pa ikaditi asawam no kas pangariga, nanak ko. Ay atag ti asawak, nanang. Nakasagana ka mamakawan. Tapno sana marakrak ti binukal mi a pamilya. Diyak kayat a dumakkel ti anak mi ngawan amana. Diyak kayat, nanang. Ala, ikararag taas apay kuma. Tama kapag panunot ni nato. Kat agsublimot laeng kada kayo nga agina, anak ko. Nagsakit day di na pasamak man ng Emmy. Diyak pulos impagarop, akabailan na kami nga isukat kan ikalang ti asawak. Manipod idi na amwak ti amin, aging gaita, awanan ti damag ko maipapan kan ni nato. Kanayon nga awagak ni Uncle Juan,
Tamakidamagak maipapan kaninato. Ngampulos kano asaanan a nagparparik napay kankwana ti asawak. Mariknak tinalaos aluksaw ni Uncle Juan kaninato nga asawak, tunggal agsarita kami iti cellphone. Ngamsang kaibagak nga awan basol na iti inaramid ti asawak. Ngam iti biyang ko, di lakat nagbainan ni nato iti ulitag na. Di naman laimpangag ni Uncle Juan, idinto tano saan agapukan kwa na, saan kumamat anakagteng iti balasiw taaw. Kanayon mo't ngagdamag ti anak ko maipapan iti amana, ngam ibagbaгаklatan nga adda iti sabali a pagilyan nga agtrab-trabaho para kada kami. Agingga ngamin ita, mangnamnama akpaylaang manang nga iti maysa nga aldaw, kat agsublimat laeng kada kami ti asawak. Kanayon nga agkararagak iti namarswa, awak nitan na kumati na kulaapan a panunot ni nato, kat maamiris na, abiddot ti araramiden na, tabareng makapagpanunot, kat subyan na kami nga agina. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Layla. Pagayam ko Layla, nagkasang meten tinapasamak iti pamilyayo. Marikriknak ti saem a marikriknam agpapan ita. Ngambilibak iti kinamartir mo nga asawa, takabailam nga orayan no kaano nga agsubli kada kayo, kat nakasagana ka amamakawan no bilang laeng. Sapay ko mga rod ta makaamiris nga agpaiso ni nato nga asawam, kat mapanunot na nga ilintag ti biddot an aramid na. Tangay nakasagana kamet amamakawan kankwana. Husto ti araramidang pagayam ko. Kumpet kay tinamarswa, takadagiti ka nito alamutan na tayo ti saem nga itden ti panubok. Awanan ti sabali a mabalin tayo a pagkamangan no saan ati Diyos. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Tun, mapuna